На! Сӕдӕттӕм. На, на, бамбӕхсдзӕ, бамбӕхсдзӕ. Афтӕ. Цы дзы и? Куыдз. Ай циу? Куыдз. Куыдз! Молодец, Рифонс! Амбылдтай. О, сиуый. Сиу. А, гогыз! Зӕгъ-ма, гогыз. Кушка. Гогыз? Малашин. Уый та циу? Уасӕг у, ӕмӕ равдис. Карк! Амалька, карк! Карк куыд кӕны? Куыд-куыдат, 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 куыд-куыдат. Так, ноджыдӕр фенӕм, цы ма дӕм и. Цы дзы и? Охауди. Равдис ма, цы дӕм и? Уый циу? Бах. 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 Куыд кӕны бах? Иго-го, иго-го. Иго-го. Ай та сиу, ай та сиу. Гуцул, гуцул, мышт. Миш. Мышт афтӕ кӕны. Дуа кӕмыстӕн ду-ду. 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 Мама. Ду-ду. О, Дифонс амбылдтай. Я-я. Ау. Куыдз. Куыдз. Бӕх. Бӕх. Мыст. Мыст. Гогыз. Гогыз. Карк. Ка. Карк.